Asiahcun mah hi saram thisen luangmi hi zei saram dah si timi hi Genesis ah na rel na hmu lai lo. Cauk dang na rel zong na hmu lai lo. Bible vialte lak a donghnak kha zei kan ti kha Biathlam dal 13 caang 8 lawng lawng nih a fianter. Mah kha a grammar kha kan Lai Bible kha a grammar a hmaan lo caah zeikhom in si lo hika ah keimah nih ka ṭialmi hi ka van rel ta lai i zaangfahnak in nan dihlak in ka zul ta mu. A grammar ruangah a si. A bia kha cu aa lawhnak tampi um ko. Grammar timi cu belu betaw belai bunh ning tinak kha si mu. Kha kha Lai Bible nih a bunh ning kha a rak ṭha deuh lo i van ka zul u la zaangfahnak ten Leicung ah a ummi vialte vawlei serka ah thahmi tuufa nunnak cauk ah min ṭial lomi vialte nih amah cu an biak lai. Amah timi cu sahrang a si i cu sahrang cu aho nih an biak lai? Vawlei serka ah thahmi tuufa Nunnak cauk ah min ṭial lomi hika hi vawlei serka ah ti si. Ser hlan ah a si lo. Before a si lo. From the creation of the world ti bak si. Mirang Bible version tampi kei hi Hakha ka inn ah version pahra ka nei Mirang Bible hi. Cucu ka rian a si caah ka so. Fiang te ka hngalhmi lawng hi fiang tein ka chim. Cucaah cun vawlei serka ah thahmi tuufa hi saram hi saram dang si lo zeidah si? Tu si. Tuufa bak si. Pathian nih a rak thahmi kha tu si. Eden dum ah tu thisen a luang. Fel tein thei u. Cu tu thisen cu zei ruang dah a luan? Adam le Evi an sualnak kha Pathian nih ngaihthiam a duh. Thisen a luan lo ahcun ngaihthiamnak um kho fawn lo. Sualnak hi ngaihthiam ding ah thisen luan a herh. Cu ruangah cun hika thisen kha a luanter i Cucu zei kan cawnmi hi a thlam timi cu si hi thlam. Eden dum i tu thisen a luangmi kha a thlam a si i a thlam a um ahcun zeidah um kan ti kha a tak. A tak cu zei? Hika cu thlam. A tak cu tunai hla kan sakmi kha vailamtahnak thing cung i a thisen a luangmi kha a tak a si i Eden dum kha a thlam a si i Eden dum zong kha tufa a si i vailamtahnak thing cung zong kha Bible nih zeiti Pathian tufa ti si ko lai. John dal khat cang 20 le cang 9 nan dihlak man ka zul ta hmanh u. A thaizing ah Johan nih Jesuh a sin i a rat kha a hmuh i Zohhmanh u Pathian tufa vawlei sualnak a kalpitu khi ruat tuah u. Vailamtahnak i a thisen a luangmi zong Pathian tufa. Eden dum i thisen a luangmi zong tufa. Eden dum ta kha a thlam. Vailamtahnak kha a taktak. A thlam le a tak cu ṭhen khawh loin ai peh. Cucaah Eden dum i tu thisen a luangmi kong na theih lawnglawng ah vailamtahnak thisen a luangmi kha fiang tein na hngalh lai. Cucaah cun kha kan van kir hnawh lai i zeidah kan kir hnawh lai kan ti si ahcun theipi hnah le saphaw karlak ah zei thil dah cang timi hi fiang tein kan cawn a rak herh i Pathian cu a hmanthlak kan suai kho lo i mitin kan van suai ko lai zeizong vialte hmu khotu Pathian. Adam le Evi kha hi sualnak an van tuah i an min i khua hmuh tikah taklawng an sianing hal an ning a zak an ning za phennak a theipi hna an tuah i an i hruk timi kha hika kan hmuh cang. Caang sarih ah kha asile caang riat kha van rel hnik u. Fel tein kan zapi ca caang riat kha mi pakhat nih van rel hnik u. Fiang tein theih herh mu Bible kha ṭha tein theih herh. Kan zapi ai awh van rel hnik u. Cu ni zanlei sang ah cun Pathian cu dum chung i aa chawh kha an theih i thing lakah khan an i thup. Aw, zaangfahnak tein a hram in van thawk rih ne. Cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu chung i aa chawk kha an theih i thing lakah khan an i thup. Aw, a ṭha. Khaka ah khan a hmaisa bik biafang pahnih kha zei? Voihnih ka relter cang hnu kan hal hna mu. Biafang pahnih dawh ka ti cu pahnih pi in chim hrimhrim lo. A hmaisa bik biafang pahnih kha zei? Biafang tampi nan chim ai. Biafang pahnih ka ti. Pahnih ka ti na na pahnih nak tam na nei chim ṭhan hoi. Pahnih lawng ka ti bia pahnih lawng. A se. Two was only two was. Zeidah a si? Pakhatnak cu cu kha cu a pahnihnak zei? Ni kha kha pahnih ka ti lengmang mi caah a si cu. Cu kha pakhat si, ni kha pahnihnak. Cu ni. Zei ni? Zei ni dah si kha ni kha? Ya. Zei ni dah si? Hmm. Nawl an buar ni. Tha. Phundang in zeitin dah nawl an buar? An buarnak kha zeidah si? Ah, zeitin ei lo ding? Thei an ei ni. Ei lo ding thei an ei ni. Bible nih cu ni a timi cu Mirang Bible ṭha tein va zoh hmanh u. Da article a hman lai. Da cu definite. Da day, the day. A day a si lo. Ni sawsawh a si lo. Da article cu definite. Lawnglawng ah Mirang nih an hman. Ni sawsawh a rak si lo. Cu zei ni dah si? Adam le Evi sual i an tluk ni. Zeitin an tluk ning? Ei lo ding thingthei an ei ni. Asile na ei ahcun zeitindah na um lai ti? Na thi lai. Cuti si ahcun zei ni kha si kha ni kha? An thih ni. Lai kokek biafang in cun zei ti thi ni cu zei? Ram thumnak ah nan um i Lai holh zong nan thei ti rua lo te. Asa. Lai kokek holh ahcun an ruak ni. Ruak ni si. Kha ṭha tein hi Bible hna hi mu cawn a rak i Cu ni timi cu ni sawhsawh a si lo. Ka chim cang kha Mirang nih da article a hman. Definite lawnglawng ah da hi Mirang nih an hmanmi si. A day kha si lo. Someday kha si lo. Da, day. Khan ni khan ni vialte lak ni biapi bikmi pakhat. Adam le Evi sual hi an tluk ni. Ei lo ding thei an ei ni. An ei ni bak ah Bible nih na ei ahcun na ei ni ah na thi lai a ti caah an thi ni bak a si, an ruak ni bak a si. Asile an member pakhat kha zawtnak in a thi ti kha thawng an van theih le cangka an pastor le an Khrihfa upa kha zeitin an um? Kha khuazei in dah khuazei dah an kal? Khuazei in dah an kal? An inn in khuazei dah an panh? A thimi hna inn ah an kal. Ziah cu kan hal nan thei maw? Cu ni ti hnu ah a van pehmi zanlei sang ah ni a tlak hlan ah khua a muih hlan ah Bawipa Pathian cu zei tum chung i aa chawh thawng kha Bible hi mu a bia cu chim lo a cafang tiang i cawn a herhmi um i Nihin ah kan cawnmi hna hi ṭha tein ruat u. Ruah awk a tlak. An member a thi ti an theih le cangka pastor cu a inn in a rannak in a chuak. A member a thimi inn ah zei tuah dah kal? Lai holh biafang ah zei? Ruak hum ah kal. Khrihfa upa zong a rannak an kal, nu upa zong an rannak an kal. Ruak hum an kal. Atu in an relmi kha teh cu ni zanlei ah ni a tlak hlan khua mui hlan ah Bawipa Pathian cu khuazei in dah khuazei dah kal? A umnak van khualipi kha a inn kha kaltak riangmang in Eden dum ah an thihnak hmun bak ah an ruak umnak ah Pathian cu ruak hum ah a ra. Mah hi mission timi cauk ka ṭialnak ah hrambunhnak ah ka hmanmi si. The Foundation of Christian Mission tiah a min ka bunh i Khrihfa nih mission kan timi hi a foundation a hram taktak cu Genesis dal tum cang riat hi si. Zeicah kan Pathian cu zei Pathian dah si? India ram Bible sianginn i kan ka um lio i mission timi subject kan cawn lio ah a kan cawnpiaktu hi British mi si nu si. Amah cu khuaruahhar bak si. Atu le tu a nolhmi cu zeidah si si? Kan hla mai in atu tiang a caam. Ani British pawl hi ar aw khi nganpi nan chuah lo cu mun nan theih bantukin. Zeidah ti din? Our God is the God of mission. A ti lengmang ko. Our God is the God of mission. Kan Pathian cu mission Pathian a si. Laimi Pathian mission Pathian a si rua lo. Atu tiang Laimi cu mission rianṭuan zong kan hngal lo. Kan ṭuanmi zong chim tlak si lo. Cucaah mission timi cauk zong ka ṭial i atu dam te ka um si ahcun ka kir tikah Tahan ah Ṭawngphila Falam Baptist chat nganpi nih mission subject cawnpiak dingin crusade ah kan i sawm an ti. Atu September thla donghnak zarh cuka zongah kan cawng te lai. Khrihfa nih mission kan timi hi khuazei in a hram kan lak tiah cun atu i kan cawnmi Genesis dal thum caang riat bak khi a hram a si i Adam le Evi kha sualnak hi an tluk ni bak ah sual i tlu timi cu Bible in na ei ahcun na ei ni na thi lai ti. Kha in hal hran ning mu van kal tu. A ei ni an ei ni an taksa thi maw? Thi lo. An ei ni an thlarau te thi maw? Thi lo. Asian ei ni an thi lai timi kha te zeidah si? Cucaah dah kaw kei hi Lai catang li te lawng ka si nain zei ruangah dah Bible sianginn hna ka kai tiah cun kei Bible siang ka kai chan cu Bible Pathian bia hi fel tein Laimi sinah Pathian nih chim seh tiah ka duh i Curuangah Mirang holh kha a rak biapit cu death Mirang nih an timi hi na ei ni ah na thi lai timi kha an ei an ei ni ah an thi ko an pum a thi bak lo an thlarau zong a thi lo asinain Pathian bia kha tholh lo an ei ni bak ah an thi ko cu thi cu zei death mean did I say separate Separate cu zei? Thih timi cu i ṭhen tinak si. Cucaah Adam le Evi kha ei lo ding thei an ei ah khan an Pathian he za ah za bak an rak i ṭhen. Pehtlaihnak an nei ti lo. Cu ruangah kha Pathian nih cun an ruak ni bak ah an thihnak hmun ah an ruak umnak bak ah a va panh hna i ruak hum ah Pathian cu va kal. An member an thih tikah pasitor le Khrihfa upa cu an inn chuahtak in mithi in a ruak hum ah an kal bantukin Pathian zong hi van khuapi kaltak in Eden dum ah ruak hum ah ra. Cucu mission timi cu. Ruak hum sawsawh a si lo. Zei tuah dah rat Pathian kha? Eden dum ah. Zei eh zei tuah dah rat? Ka hal u, ka let mu. Zei tuah dah rat? A tlaumi kawl ah a ra i Pathian nih Adam kha bia pathum a hal. Pakhatnak kha zei? Khuazei dah na um? Pahnihnak zei? Aho nih dah an chim? Pathumnak kha zei? Na ei dah ra? Bia pathum a hal. A Pathian nih Adam kha bia pathum a hal. Evi cu pakhat lawnglawng hal. Zei ruang dah mah na tuah? A caan caan ah Bible kan cawn tikah hin ahodah thei kha ei hmasa? Nu ma si pa? Nu tu kha voi thum hal ding si nain a ei hmasa mi kha. Laimi cheukhat cu Pathian bia chim an biachim thiam nakin Pathian bia chim an timh tawn i kha kha van i hlan ning law cu mu. A ei hmasami nu kha pei voi thum hal ding si cu. Ziah amah kha voi khat lawng a hal i a manung deuh a eimi Adam tu kha zei ruang dah voi thum hal? Pathian cu zeizong vialte hngaltu si. Khuazei dah na um timi Adam umnak a hngal lo maw? Ngale. Ziah a hal kun. Ziah khuazei dah na um a ti kun. Ruat u mu. Cu tikah cun aho nih dah taklawng na si an chimh a ti. Kha lio ah khan vawlei cungah minung zeizat dah um? Zeizat ka ti an min kha chim hau lo zeizat? Pahnih lawng lawng an um. Vawlei cungah minung pahnih lawng an um i Pathian nih pakhat kha bia hal i aho nih dah ti cu a leh a fawi lai ning cu mu. Pakhat ka hal i aho nih dah taklawng na si an chim? Mah hi mu Pathian hi minung khuaruahnak in kan ruah sual ahcun a hrut hlah maw ti awk tlak. Hal zong hau lo. Zeicah a fiang tuk. Pahnih lawng an um pakhat kha bia hal hau nih ti cu. Pali nga cu minung um hna seh law hal phung zong kan ruah lai mu. Pali nga an um lo pahnih lawng an um pakhat kha bia hal hau nih dah ti. Pathian nih zeidah tim nan thei maw? Pathian nih a tlaumi zeitindah a kawl? Mission timi cu zeitindah thlarau tlau kan kawl? A pathumnak ah ei hlah ka timi thei kha na ei dah ra? Atu i Bible ka lehmi ah hin mu dah ra ti kha Hakha holh a si i kei cu Thantlang pengmi ka si caah Thantlang holh ka cawh pah a hau ka ti. Ka van ka van rel hmanh lai mu kha zawn bak kha. Ei hlah ka timi thei kha na ei hlah maw? Dahra ka ti lo. Na ei hlah maw? Thantlang holh bak si cu mai. Thantlang peng minung ka si dawn khua ka si mu. Cucaah Hakha holh lawng kha hman loin Thantlang holh zong a caan caan ah herh caan in kan cawh hau ko ka ti mu. Pathian nih bia pathum a hal. Khuazei ah dah na um? Aho nih dah taklawng na si cu an chimh? Ei hlah ka timi thei kha na ei hlah maw? Pathian nih a dihlak in cu oh, sorry Pathian so ka ngaithiam u. Adam nih cu Pathian nih a halmi ah a pathum tein Pathian kha a leh dih. A lehnak ah khan pakhat hmanh a chap lo i pakhat hmanh a thup fawn lo. A sining tein a leh i khuazei dah na um? Na thawng ka thei tak lawng ka si caah kai thup. Ai thupmi nih a kawltu sinah kai thup timi cu zeitluk in dah a fian tiah cun Mirang nih confession, genuine confession i phuannak taktak a deu si lo a taktak i phuannak si. Pahnihnak ah aho nih dah na ka pekmi nu nih hin na ka pekmi nu nih hin a sining tein a chim. Zeicah Evi kha Adam nak ruh i sermi a si. Adam nak ruh a lak i Evi a ser khan mu Adam pawng te a ser lo. Lamhlapi ah Pathian nih a kalpi nak ruh kha a va ser i a ratpi Bible a ti kha a ratpi Pathian nih kha cucaah Adam a pek. Na ka pekmi nu hi a ka chimtu si. Ei hlah ka timi thei kha na ei hlah maw? Aw ka ei. Evi kha hal ve Evi cu zei ruang dah kha khan a tuah? Evi nih zei ti? Rul nih a ka hlen i ka ei. An nuva in anmah a kawltu Pathian sinah an sinak kha thup lo bakin a sining tein an i phuang. Confession i phuannak. Cucaah zei Bible na kan rel a hau nan te maw? Phungthluk bia kha zoh u law phungthluk bia dal 20 le dal 8 caang 13nak ka van rel hmanh u. Zeitluk in dah a rak ṭhat. Phungthluk bia dal 20 le dal 8 caang 13nak. A palnak kha a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmu lai. Aw, a hram in van rel law kan dihlak in nan hun kan in zulh lai mu tawi teten. A palnak kha a thupmi cu. A palnak kha a thupmi cu. Khuaawng a tong lai lo. Khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun. Zaangfahnak a hmu lai. Zaangfahnak a hmuh lai. Adam le Evi nih khan mu an palhnak kha phuang duh lo in rak thup hna sehlaw an nun chung vialte khuaawng an tong ti lai lo. Asinain kha Baibal nih khan thup lo tein ai phuang i a hlawmi nih cun zeidah hmuh lai ti? Zaangfahnak. Zoh i khi amah thla van zoh ta u. Adam zong nih a sualnak thup lo tein ai phuang i Evi zong nih a sualnak thup lo tein a phuan caah Pathian zaangfahnak cu Eden dum ah a rak tla i zeidah tuahpiak hna? Kha. Pathian zaangfahnak zeidah tuahpiak? Pal lo, thup lo tein an i phuannak, an sualnak, ngaihthiamnak caah zei? Tu thisen a luanter i kha tu thisen a luangmi ah khan an sualnak kha rak ngaihthiam i cu lawng si loin anmah kut tein an i ṭhitmi theipi hnah kha cu tuphaw cu Pathian nih a lak i zeitin A biafang te kha anmah tein an i sermi theipi hnah kha Pathian nih amah kutchuak theipi hnah saphaw in zei? Thlen. Exchange. Thlen. Hrin ṭhan timi cu mu. Nun thlen. Theipi hnah hlonh i Saphaw angki i hruk hi hrin ṭhan cu si. Khamhnak co timi cu mah cu si. Zo khi a fian ning khi Pathian kut chuak saphaw an hmuh i an ai hnu ah anmah kut chuak kha zeitin dah an tuah lai ti an zum. Kha na mitthlam zoh zeitin an zum lai ti. Titin Pathian kut chuak saphaw an hmuh hnu ahcun anmah kut chuak Theipinak zeitin? Zeitin? Hlonh lai. Hlonh lai. Chungnawh zong an hmang lai lo. Anmah kutchuak cu an hlonh lai. Nihin ah Laimi hi Pathian kutchuak saphaw i hruk loin Zeidah an i hruk? Anmah kutchuak zei? Theipi hna. Theipi hna ai hrukmi Laimi an va tam khawh ning. Nihin chung he kan zoh hna tikah hin theipi hna aa hrukmi um dawh nan si ee. Anmah lak zong ah hin. Si. Mi chimmi ka theih si lo, keimah hrimhrim ka kal i Lairam ah hin kum 54 thawngṭha ka chim i ka zoh lengmang bia kan i ruah tikah hin Laimi tampi hi Pathian kutchuak saphaw si loin anmah kutchuak theipi hna an i hruk i kai zuam lai i Ka thih tikah ka nun chung i kai zuammi ṭhatnak ka tuahmi le ṭhatlonak kha cuai an thlai te lai i ṭhatnak a tam deuh si le van kai te. Ṭhatlonak a tam deuh si le hell kal. Khakha Laimi kan pale nih Lairam an rak kan cawnpiak ning si. I zuam u, i zuam u. Kha. Cu sullam cu anmah nih an i zuam i minung nih dinnak, ṭhatnak, felnak tuah kan i zuammi cu kanmah tuahmi si. Cucu a min ah zei? Zei a si? Theipi hna si. Nangmah nih na tuahmi paoh hi a ṭha bik zong theipi hna si. Cucu nan hngalh lo te nan hrin ṭhan hrimhrim lai lo. Na tuahmi lak a ṭha bik zong theipi hna si. Cu minung kuatchuak theipi hna cu Pathian nih ai rinh lo caah khakha thlenpiak a duh hna. Cu a thlen hlan ah zeidah a tuah? An sualnak kha ka sinah an phuang lai maw an thup lai dah ti bia a hal hna i Adam nih thup lo bak in a phuan dih i Evi zong nih a phuan dih tikah Baibal kan hmuh bantukin thup lo tein a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai. Zohhmanh u hi. Eden dum ah Pathian zaangfahnak cu a rak lang i zeidah tuahpiak hna? An sual ngaihthiamnak caah tu thisen a luang i cu a luangmi tuphaw kha a lak i anmah kutchuak theipi hna thlennak ah a hman i Cucaah vawlei cungah khamhnak a hmu hmaisa bik cu aho? Nan zum maw? Vawlei cungah khamhnak a hmu hmaisa bik cu Adam le Evi an si. Vawlei cung a hrin ṭhan hmaisa bik cu Adam le Evi an si. Zomanu kan cawnmi khi mu a hmanthlak bak ka soi rih khi. Anmah kutchuak theipi hna kha an hlonh i Pathian kutchuak saphaw an i hruk. Nihin ah hin nangmah kutchuak maw nai hruk? Pathian kutchuak dah nai hruk? I zoh u. Pumpak cio i zoh u. A biapi tuk ngai hi. Laimi vialte kan tannak pakhat si. Cucaah nina Genesis dal thum kan cawn khawhmi cu a sunglawi ngaingai. Kuan nih dah Korin dal nga caang 17 nak kan hmuhmi cu mi zei paoh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si i Zeiti a nunning hlun kha a lo i nunning thar kha aa thawk cang. Theipi hnah kha an hlonh i saphaw an i hruk cang. Nihin ah hin zeidah nai hruk? Nangmah na tuahsermi nai zuammi hi maw nai hruk? Pathian nih na ca i aan tuahpiakmi Khrih vailam i misual khamhnak hi na thei taktak maw na fiang maw cucu nai hruk maw na thlarau nih ai hruk maw Nihin ah a biapi bik in kan cawn mi si. Hi kong kan cawn tikah hin mi tampi nih bia an ka hal. Adam le Evi an hrin ṭhan an khamhnak an, an hmuh na timi hi an ti. Atu a Laimi lakah a zum kho lomi tampi an um. Facebook zong nan rel ko lai. Cheukhat Laimi cu Adam le Evi hi van kaiter lo hell a thlami an tampi. Pathian rianṭuantu lakah mu. Atu cu FB vawlei ah kan um i FB ah thil vialte kan post i kan i hmuh kan i thei dih i nihin kan cawnmi hi cheukhat nih an thei lo an zum lo i cucaah cun Adam le Evi an hrin ṭhan bak timi khamhnak an co timi Bible ah tette na piah kho lai maw an ti piah kho e tete pali um ka ti. Bible ah tete pali um. Mah hi kong cauk i ka rak ṭial ah hin Dr. Sui Lian Mang a naupa Paul Van Hren timi pa hi a rak ngai i Adam a piangthar timi cu a zum le ka zum thei lo, a el le ka el thei fawn lo. A mang hi a ang tuk hi a khuaruahhar tuk i Rangoon ah ka va kal i an Bible sianginn ah khan prophet chamber an ti i khualtlunnak khan ṭha ngaimi special aircon zong an chiahmi cuka cun an ka tlunter i Dr. Sui Lian Mang pa Paul Van Hre nih cun a theih i eh Rangoon ah ruah lo ka ra tuzan cu a inn ah ka riak bak lai ti Sui Kung Rai nih an inn bak kha kal ta ka motor ka mah motor ka bang na rai ka sinah riak i khiang thong nganpi tangah kan it i kan pan i cun Adam a piang thar na timi kha zum le ka zum thei lo el le ka el thei fawn lo ka mang a bang tuk i a piang thar ti na tinak Bible tette i pi aw ti hmm ti Bible cu kan zoh i zoh aw Adam a piang thar timi Bible ah tette pali um hi pakhat hnu pakhat in kan van rel zoh aw hi ka ti ah a rak si ngai atu cu Adam rundamnak a co a piangthar ti za ah za rori ka zum thlang zeicah Bible nih a fianter cu keimah ka si lo Bible kha cu an fiang cucaah Adam a hrin ṭhan bak timi tehte hi Bible ah pali a um i cucu donghnak le van zoh ta si mu. Adam le Evi an hrin ṭhan khamhnak an co ti rak co cu timi tehte ka ti kawl holh hna ko seh pali pakhatnak Genesis dal li cang khat kha mah hi saphaw angki Pathian nih a pek hnu ah khan Pathian nih Eden dum in a ṭhawl hna nupa khan cucaah Eden dum i ṭhawl an si hnu ah khan zeitindah an um timi kha kha van rel hnu ca zaangfahnak tein mi pakhat nih kan zapi te caah mai kha si a ṭha ko mai khan van rel ko mu Genesis bali cang khatnak ṭha te ngai hmanh u zeidah um Cun Adam nih a nupi Evi cu a hngalh i fa a pawi. Fapa pakhat a hrin i Bawipa bawmhnak thawngin fapa pakhat ka hmuh tiah a ti. Kha Eden dum leng i ṭhawl an si hnuah fapa an van neih tikah Adam kaan zeidah chuak? Zeite? Fapa pakhat ka hmuh. Oh, aho thawng in a ti? Bawipa thawngin. Bawipa bawmhnak thawngin. Eden dum i ṭhawl an si hnuah Adam ka bakin Bawipa bawmhnak in fa ka nei. Kha. a Pathian kha philh ti lo. Eden dum leng a um a Pathian a philh ti lo. Hi Bawipa bawmhnak in fapa ka nei ti bak ko. Chinchiah awk aa tlak bak mi si. Ni Khrihfa tampi nih fa kan neih tikah Bawipa bawmhnak in ti kan hngal lo cu. Anih cu hngalh bak Adam nih. Eden dum leng an um hnu lawki bantuk in Pathian thei lo an um hrimhrim lo. Zohhmanh a ka bak in Bawipa bawmhnak in fa ka nei. A voi hnih nak kan va zoh ṭhan lai mu. Dal li ṭhiamṭhiam cang hnihnak in cang li tiang ka van rel hmanh kan ngai lai i kan piang ko lai. Kha van rel. Cun hnu deuh ah a nau aw cucaah a min ah Kain a sak timi cun cun hnu deuh ah a nau Abel zong kha a hun hrinh. Abel cu tuukhal a si i Kain cu lothlo a si. Kain nih cun a lo chung chuak cu Bawipa sinah laksawng ah a rak put hna. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih an hrin hmasa bikmi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng ah a pek ve hna. Bawipa cu Abel le a laksawng cungah khan a lung a si. Sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo. Wow. Kain cu a za a za. Eden dum leng i an um lio ah khan ah chungkhar nih khan fapa pahnih an neihnak kong a chim. Kain le Abel. Atu kan ngaihmi ah khan zeidah an tuah ti? Khan ah unau nih zeidah an tuah? Pathian sinah raithawinak an pek zong ti ko u. Thawhlawm an pek zong ti ko u, poi hrimhrim lo. Kei ka leh men thawhlawm ka ti. Offering sacrifice a si lo. Offering a ti. Kha kha thawhlawm ti bak a si. Asia kan hal hna lai mu. Khan a unau nih khan Pathian a um ti sin an thei. Ṭha tein ka bialnak na thei ko lo maw? Khan a unau nih khan Pathian a um i Pathian sinah thil pek ding ti kha zeitin an thei? Nu le pa ṭhithruainak thawng an si. Cucaah Eden dum leng i Adam te chungkhar kha lawki chungkhar an si lo. An fale tiang kha ṭuanvo an lak i Pathian sinah laksawng pe kho tiangin an cawnpiak khawh. Nihin ah pasitor fa tampi cu aw ai pum duh lomi an tam tuk cang. Ṭuanvo an la kho lo. Khrihfa upa fale zong hi ṭuanvo an la kho ti lo. Cu hna nih cun Adam le Evi kha hell an kal men lai ti an ruah fawn cu. Van ruat u. Annih Adam le Evi nih cun an fapale kha Pathian sinah laksawng pe kho ding tiangin ṭuanvo an lak. Cucaah zumtu chungkhar an si. Lawki an si lo. Ka nu le pa ṭhithruainak in Pathian sinah thil an pek maw? Aa dawh bakmi si. Zeitik hmanh a philh lo ding. Pathumnak kan zoh lai. Dal linak cang 20 le cang nganak kha a si ko rua ka thei ko i a dalai khat dih ko ri ko atu tiang cang 20 le cang nganak van rel hnik zaangfahnak tein. Cun Adam nih khan a nupi cu a hngalh ṭhan i fapa a hrin. A nupi nih cun Kain nih a thahmi Abel Airawltu ah khan Pathian nih fapa pakhat a ka pek, a ti i a min ah Seth a sak. Kha a upa Kain nih a nau a thah lio ah a nu Evi cu a mitthli rual he a fapa zun a ngai. Cu lio ah Pathian nih fapa dang a van pek tikah zeidah a chim? Pathian nih ka mitthli a hnawh ai. Abel ai rawl ah fapa Pathian nih a ka pek ai. Evi nih ti. An fa upa hrin lio ah khan Adam nih an pa nih Bawipa bawmhnak an ti. Fapa pathumnak ah khan Evi nih zei ti? Pathian bawmhnak in aa ti ko te. Hi hna nuva hi mu an hmurka in Pathian nih kan bawmh an ti zungzal ko. Cucaah Eden dum leng i an um an nun chungkhar nun kha Pathian thei lomi nun a si hrimhrim lo ti cu tehte cu hmanh hi pali pahnih pathum kan hmuh cang. A palinak tehte cu Luka Biakam Thar kan van zoh ve lai mu. Jesuh kong ṭialtu lakah Pathian nih Luka kan pekmi hna hi a sunglawi bakmi a si i Luka dal thum caang 38. Kha. Jesuh cu pumnak inn khan a chuak i Ai, cucu si dawh si lo. Na relmi kha. Dal thum, Luka dal thum caang 38. Okay. Caang sawm. Ka eh si Kai Kai Kain cu Enos fapa a si. Enos cu Seth fapa a si. Seth cu Adam fapa a si. Adam cu Pathian fapa a si. Oh. Adam cu fapa si ti? Pathian fapa ti ko te. Pathian ro co nih ran co lai. A fale nih. Satan ro te ho nih dah co lai. A fale nih. Cucaah cu man hi Adam cu Pathian fapa si ti ko te. Ṭha tein ruah awk tlak Baibal hi. Cucaah Baibal ah tehte pali kan hmuh hi. Adam cu Pathian fapa si. Baibal nih a ti. Cucaah cun vawlei cungah khamhnak a hmu hmaisa bik cu Adam le Evi an si. Zeitindah an hmuh? Zoh hi tu thisen a luangmi kha. Jesuh thisen a thlam in a rak lang i Jesuh thisen a luang dingmi a thlam in annih cu Pathian nih an sualnak a ngaihthiam hna i khamhnak an rak co i cucaah thih cu zei ka ti kha? Then. Nun cu zei? I peh. Cucaah Adam le Evi kha an thih ni bak ah zanlei ah an rak nung ṭhan. Kha Pathian he an i ṭhen i Pathian nih a va kawl hna i zanlei ah cun Pathian he an i peh ṭhan i cucaah Eden dum in a ṭhawl tikah khan Adam le Evi nun cu Pathian he ai pehtlaimi nun a si ti kha zohhmanh hi ka kan hmuh i Biakam Thar ah Luka nih Adam cu Pathian fapa a si. Nihin ah kan theih khawh hi a sunglawi tuk i. Ngaitu vialte kan ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A ṭha. Taksa rawl zong kan ei lai i taksa rawl kan ei dih ah hika han kan i tong ṭhan lai mu. Kan van cawn ṭhan dingmi atu cu palinak tiang kan phan i a panganak kan cawn dingmi hi a biapi ngai. Si kho sehla cu rawl ei hlan in cawk lai du si lo sa ṭhan ah. Sinain pawkhim tein kan van um ta zong cu herh ve ti. Kha zeikhom ban seh law hi kan pastor nih a donghnak kha amah nih kan hruai seh law.